Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulul Karim. Pertama-tama, segala puji dan syukur marilah kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yang telah memberi kepada kita dua nikmat, adalah nikmat ijad dan nikmat imdad. Dengan ada dua nikmat ini, kehidupan geutanyoe neubri lé Allah dalam keadaan sangat baik. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta al dan sahabat beliau sekalian. Oleh Rasulullah neuba agama dari nyang ureuëng peungikut sangat sedikit, sehingga watée takalon perjuangan Rasulullah, sahabat-sahabat nyang hijrah nanggroe Habsyah hana ramé, jumlah 15 droe ureuëng, 10 droe ureuëng agam, limong droe ureuëng inong. Nyoe ban perkembangan Islam masa awai. Kemudian, nyoe watée bék teukeujot ngon ujeuen, insya Allah ujeuen pirang. Meunyoe teukeujot udah hampir pirang ujeuen. Jadi, takzim daripada ulôn tuan, Abu geutanyoe beserta keluarga, semoga pat nyang tinggai Abu, ho nyang geujak Abu, neubri lé Allah dalam keadaan sejahtera, sehat wal afiat. Kemudian, penghormatan ulôn tuan seluruh alumni Dayah Ulée Titi, kemuliaan ulôn tuan seluruh dewan guru yang bersusah payah tanpa jerih untuk mengabdi di Dayah Ulée Titi. Kemudian seluruh santri-santri, hadirin abu-abu yang hadir bak malam yang berbahagia ini. Ulôn tuan hana lôn peugah haba panyang bacut mantong teuntang peurkeumbangan Dayah Ulée Titi masa ulôn tuan uroe jih sampoe saát nyoe. Meunyoe neukalon lé awak droen, hana mungken teujadi lagée nyoe, kareuna masa thon 80 ulôn tuan, dayah geutanyoe nyoe kon disinoe jiduek. Bak ulée jeumbatan keudeh, toe jeumbatan disinoe, awai jeumbatan tupat laju inoe jiwét. Dan goh peumbebasan Krueng Aceh, dayah tanyoe Ulée Titi jiduek minéh krueng. Hana jiôh ngon krueng. Toe deungon krueng, toe deungon jeumbatan. Sehingga Óh tabôh nan dayah Ulèe Titi munasabah. Walaupun inoe kadang-kadang ka jarak bacut, tapi neuanggaplah nyoe awak droen ureuëng beuet iktibar ma kana. Jadi, teungku-teungku nyang teuhoreumat, masa thôn 80 nyan, teuingat ulôn tuan, beuet bak dayah Ulèe Titi malam mantong. Malam mantong kamoe jak beuet. Óh uroe ureuëng hana nyang meudagang. Sehingga di abu geutanyoe, ayah abu geutanyoe, Abu Ishak. Nyan beuet uroe-uroe drah mantong ureuëng-ureuëng além di Aceh Rayeuk, beuet keunan bak dayah Ulèe Titi. Uroe gantoe nyan kheun tanyoe. Tapi deungon keutabahan abu, bacut demi bacut, sikit sedikit, sehingga jadilah bukit. Jadi, perkembangan dayah watée thôn 84, nyoe abu geutanyoe di sinoe, nyan kamoe meubeuet kitab Bajuri. Ulôn tuan nyang beuet phon Bajuri bak abu malam beuet. Kareuna uroe hana ureuëng dagang. Ulôn tuan masa nyan beuseureuta na ngon meupadub droe, kamoe watée uroe jak sikula. Sehingga ulôn tuan thôn 84 jak kuliah Darussalam. Jadi kuliah hana tamat, lôn teubiet kuliah. Sabab teuingat ulôn tuan bak jak kumunjong u rumoh Abu Perti, Abu Lam Ateueng, geukheun lé gobnyan, meunyoe ureuëng jak beuet jijak sikula, nyan lam syeuruga itamong lam nuraka. Meunyoe ureuëng sikula jiteubiet jijak beuet, lam nuraka jilôb lam syeuruga. Lôn watée nyan cit lam nuraka, hawa laju meulôb lam syeuruga. Langsong lôn koh buku. Hana lôn jak lé kuliah. Hana lé teuingat lôn keu titel-titel S1, S2, S3, hana lé teuingat. Nyan bak geukheun lé Abu Lam Ateueng. Jadi, nyoe ban keuadaan dayah masa awai. Óh watée nyan, lôn thôn 84 ka lôn teubiet kuliah, lôn jak bak beuet, keudeh Blang Blah deh beuet. Óh lôn woe, dari sideh lôn woe hana treb, na sithôn lôn woe, lam dayah ka na walét geutanyoe. Walét geutanyoe nyang pimpin dayah ureuëng inong, nyan ka trok walét. Alhamdulillah, deungon trok walét nyan beuet ka udeb uroe malam. Meuáh tanyoe kheun, watée masa walét keuh ka na beuet uroe malam. Óh lheueh nyan beuransur-ransur takalon lé geutanyoe sampoe 'an saát nyoe neubri lé Allah cukup beukeumbang. Teuma jitacok lé geutanyoe saboh iéleumé peungeutahuan. Pakon jeuet meunan? Kareuna keutabahan Abu dalam geuduek nyoe istiqamah that. Sehingga proses pendidikan untuk maju pendidikan nyoe bagi geutanyoe selaku pimpinan dayah, guru dayah, nyoe pikeran hanjeuet meucawoe. Meunyoe meucawoe pikeran, nyoe dayah teubengkalai. Maka jih teungku-teungku nyang teuhoreumat, untuk nyoe di geutanyoe tacok contoh bak Rasulullah. Rasulullah neuba ajaran Islam daripada ureuëng nyang nol menjadi hebat sehingga reubot Mekah. Nyoe adalah deungon akhlakul karimah, deungon istiqamah Rasulullah, dan deungon tawadhu Rasulullah. Sehingga bagi geutanyoe santri dan teungku-teungku banmandum, teumasok ulôn tuan, Nyoe sifeuet tawadhu nyoe kheueh nyang tautamakan. Karena neukheun lé Nabi, meunyoe man tawadha'a rafa'ahullah. Barang gasoe nyang na sifeuet meureundah, Allah neuangkat deurajat ureuëng nyan. Wa man takabbara wada'ahullah. Meunyoe gobnyan na sifeuet teukabô, nyoe neupeureundah lé Allah. Maka jih santri-santri nyang teuhoreumat, nyoe bacut haba ulôn tuan, neujak beuet nyoe beunyoe karena Allah. Bék meuharab meudapat geularan Abi, Walid, Abu, Abati, Aba. Kadang tapi ka meunan di geuhnyan, asa ka trép lagée Abu Bek Malem, jipeunteng ka iboh na lé gob Abati ka habéh geuhnyan. Nyan ka geubiet ka geuwoe jabu. Sabab awai tuha nyan ngon tuha iéleumé. Nyoe santri-santri nyang teuhoreumat, guru nyoe lé lakée meu'ah. Karena pakon? Masa 80 beuet, ulôn tuan teuingat, nyang na Abu di Aceh Rayeuk lhée droe. Nyang that meugah Abu Latiti ngon Abu Seulimeum. Laén mandum teungku. Teumasok Abu Lam Ateuek masa nyan teungku. Padahai pimpinan dayah ka trok 15 teuk. Tapi bak geuteumé titel Abu göt. Tapi inoe geutanyoe goh tawoe bak beuet ka Abu Abi Abati. Jadi göt that nyan lôn tuan pike. Nyoe meu'ah teungku-teungku nyang teuhoreumat. Karena pakon? Meu'ah Abu geutanyoe trép geuteupeue lam dayah, óh dudoe nan Abu. Keumbang dua beuet na laju Abu. Sehingga ureuëng tuan malée keu lé gob keu lôn Abu, malée lôn. Ha, mai lôn tuan jiboh nan Abu lantaran geuanggab tuha lôn bacut. Kon tuha iéleumé. Jadi, nyoe ban teungku-teungku nyang teuhoreumat, di geutanyoe beuna sifeuet meureundah. Deungon meureundah, Allah meunaikkan deurajat. Takalon cuntoh unoe. Unoe dasar droe, óh watée na meunyoe droeneuh cit na baca kitab Durratun Nasihin. Watée neupeugah lé Allah, nyoe bak gata nyoe cicém nyoe dum akan lôn peuduek ubat nyang sangat mujarab. Bak watée nyan burông tok-tok, cicém nyang gét raya, iji teupike bak jih. Nyan ubat nyang sangat mujarab Allah geupeuduek bak lôn. Di unoe jih pike, lôn sangat reundah, droe ubé ôk, hana mungken jak peuduek nyan lé Allah bak lôn. Hana cocok ngon lôn geupeuduek lé Allah. Meunan peurasaan di unoe. Lantaran Allah neuteupeue unoe beugitu tawadhu, neupeudueklah madu bak unoe. Nyan akibat unoe na sifeuet meureundah. Makanya santri-santri nyang teuhoreumat, meunyoe droen untuk peureulée beumaju peundidikan, beumaju dayah, nyoe tacoklah cuntoh Abu geutanyoe, supaya di nyoe dalam peurjalanan nyoe, pat nyang tapeugét balée beuet beuna beukeumbang. Bék eunteuk balée beuet geutanyoe nyang na le inan paé ngon rica. Pakon le paé le rica? Geutanyoe teungku le meuwét-wét. Maka jih deungon meuwét-wét geutanyoe ibaét le paé ngon rica. Ha, nyoe supaya di geutanyoe deungon Nabi nyoe, alhamdulillah, di mana teumpat dayah-dayah nyang alumni Ulèe Titi, supaya di geutanyoe beubeukeumbang. Dan talakée doa bak mandum geutanyoe nyang seumeubeuet nyoe beuistiqamah. Hanya demikianlah daripada ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.